mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni soni programu yathu ya Kudziwa Baibulo Langa. Ndipo programu yathu yatsiku imaliso ndi nembalano Vinjero Kondwe. Tikumbere programu imene amatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies ku Lilongwe ku Mtundu. Mwina ndinu, mwina ndi azanu, mwina ndi membala wa mpingo mwanu, tadziwitsa uthengawu. Ife Lilongwe School Biblical Studies tayamba kulemba anthu amene angadzafuna kuphunzira ku skulu imeneyi kwa zaka ziwiri. Kuyambira mu January chaka cha 2025 kufika mu 2026 mu November. Skulu imeneyi ndi yaulere, munthu ayenera kukhala mpingo wa Khristu, akayenera certificate yake ya form 4, ndipo akatero akhoza kutipeza pa namba imene tipereke pa mapeto pa programu yathu, imene mukhoza zambiri zokhuza skulu imeneyi ngati mungafune kutero. Pa programu yathu ino takhala tikuonapo zokhuza zozizwitsa zimene Yesu amachita. Ndipo pa tsiku la lero napo zozizwitsa china chimene Yesu anachita m'buku la Mateyu chapter chake cha 15 verse 21 mpaka verse 28, pamene Yesu anachita chozizwitsa ndi mzimayi wina kapena mkazi wina wa ku Kanaani. Tikaona buku la Hebrew chapter 2 verse 9 imatipatsa ndithu kunena kuti Yesu anabwera kudzafera anthu onse a mitundu yonse, posatengera kuti munthu ndi wa mtundu wanji, ndi woyera, wakuda, ndiwe wa mtundu wanji, zimenezo Yesu anayamba nazo ntchito, koma amafuna tonse atifere. Nchifukwa ndi uthenga wake okha malinga ndi buku la Aroma chapter 1 verse 16, imene amafotokoza kuti mawu a Mulungu okha amene ali ndi mphamvu yotha kupulumutsa munthu. Sizitengera kuti munthu wake ndi otani, munthu wina sakhoza kupulumutsidwa ngati walola mawu a Mulungu kuti atha kumupulumutsa iye. Ndiye tikamaona zimenezo, ichi nchofunikira kwambiri mawu anga chifukwa chozizwitsa chimene Yesu anachita. Ayuda anali osiyana kwambiri imene inu ndine tilili. Ayuda amanoti iwo anali anthu ofunikira kwambiri ndipo anthu ena ayi. Ndipo anthu ena samamvetsetsa kuti ife athingi ndife osafunikira, koma Ayuda amaziona choncho anthu aja. Komabe Yesu anafuna kuonetsa kuti idzafika ndithu nthawi imene anthu tonse tidzakhalawo njira imodzi ya chipulumutso, ndipo Yesu amationetsa ndithu kuti Yesu anabwera kudzafera anthu onse. Ndipo imfa yake inali yopindula kwa anthu onse a mitundu yonse. Monganso tikaona pa munthu wina Kenturiyo buku la Mateyu chapter 8 verse 5 mpaka 13, timapezamo kuti Kenturiyo adapokhala munthu wa mitundu ina koma anathandizidwabe ndi Yesu, chifukwa Yesu amafuna kuthandiza anthu a mitundu yonse. Ndi chozizwitsa chimene anachita pa Yesu sizinachitike pakati pa Ayuda ayi, chinachitika pakati pa anthu amene sanali Ayuda, amene nthawi imene amadziona kuti ife ndife anthu akumapeto, ndife anthu otsalira. Koma Yesu anachita chozizwitsa chimene chimanga kufuna kuonetsa chikondi chake pa anthu onse. Tikati tione buku la Mateyu chapter chake ya 15 kuyambira verse yake ya 21, akunena kuti pa verse yake ya 21, ndipo Yesu anatulukapo napatukira kumbali ya Tiro ndi Sidoni. Ndiye Yesu akupita kumalo amene kunali anthu a mitundu, ku Tiro komanso ku Sidoni. Ndiye amadzoti kumene apitako 99% ya anthu amene akayipeze ndi anthu a mitundu ina. Ayuda mwina ngati azikapezeka mpatali patali, koma amapita ku mzinda umene kukapezeke anthu a mitundu ina. Ndipo kumeneko analionena kuti akupita kumeneko, koma pa chapter 15 verse 1 mpaka 2 unali kuti amakamba kale zinthu zachikhalidwe. Ndiye akhala kukamba zinthu zachikhalidwe, ndiye amaliza kukamba zachikhalidwe, Yesu akapita pa anthu ena amene Ayuda akamaona kuti awawa ndi zachikhalidwe sazisunga. Koma Yesu akapita kumeneko akuchoka pamene akambirana nkhani yachikhalidwe. Pa verse yake 22 atapita kumeneko zinatani, ndipo onani mkazi wa ku Kanaani anatuluka m'malire nafuwula nati, mundichitireni chifundo Ambuye, mwana wa Davide, mwana wanga wamkazi wagwidwa koopsa ndi ziwanda. Yesu akupita kumene kuja, mzimayi atamuona akuti anakuwa. Ndipo pokuwapo anachita chinthu china chimene chili choti chimatifotokozera zambiri zokhudza mayi ameneyi. Chifukwa mayi pokuwa anafuwula kuti mundichitire chifundo Ambuye, akudziwa kuti uyo ndi Ambuye choyamba.
ndi munthu wa mitundu koma kudziwa kuti ndi Ambuye. Chachiwiri akunena kuti mwana wa Davide. Ndeta kundziwa ndithu Yesuyu kuti ndi mwana wa Davide komanso ndi Ambuye. Ndeti tikaona pakufula pa mayipa kuti patsati tuthuzuyo kuti Yesu anali odziwika ndithu pa anthu ambiri komanso Mzimayi ngakhale wa mitundu koma anali ndi chidwi chofuna kudziwa za mwana wa Mulungu, mwana wa Davide, Yesu Khristu. Ndeti pofula paja akutionetsera ndithu kuti za Yesu mayi I think pena pakana atabvapo ndithu. Anoti ngakhale wa mitundu komabe amavabe kuti kuli Yesu tuku kuli Yesu. Komanso mwina zozizwitsa zimene Yesu amachita amaziva chifukwa zozizwitsa za Yesu zimapita patali pa anthu ambiri. Pa verse yake 23 akunena kuti koma iye sanayankhe mawu amodzi. Ati ngakhale Mzimayi uja manguwa Yesu sanayankhe. Komabe mmadziwa kuti pali nthawi zina zimene kusayankha kumakhala kuyankha. Mwina munthu wamulembera message nzako kapena mufuna kufunsa chinthu chake. Ndimafuna mundibwerekeko ndalama yokwana mwakuti. Ndi message yatumizidwa nzako uja waona koma wangokhala chete. Kodi inu sanakuyankheni koma mmadziwa kuti wakuyankhani? Fawe koma tozora sana ndiyankhe ndeti mwina sandibwereka. Nakanakhala ndibwereka nakandiyankha. Ndazina mara ngati sana ndiyankhe mwina ali busy andiyankhabe. Ndeti kusayankha nthawi zina kumakhala yankho ndithu. Komabe patupeza kuti Mzimayi ngakhale anafula koma Yesu akuti sanatani? Yesu akuti sanayankhe pa verse yake 23. Koma iye sanayankhe mawu amodzi ndipo ophunzira ake anadza nampempha nati muuzeni amuke pakuti afula pambuyo pathu. Ndi ophunzira ake aja akunena kuti akupita kwa Yesu kuti kamuuzeni amuke chifukwa kutilondola. Kodi muona ngati ophunzira ake aja sanakangopita kwamuuza Mzimayi uja kuti bwererani. Koma apita kwamuuza Yesu kuti Yesu umuuzeni kuti Mzimayi akuita naniyo kuti abwerere chifukwa akutilondola. Yesu sanayankhe koma ophunzira ake akukamuuza Yesu kuti amuuze amuke. Nkuthekanso mwina pamene amamuuza izi kuti akamuuze amuke mwina amafuna kutanthauza kuti ingonchizani basi abwerere akutisokosa munthu ameneyi. Nkuthekanso mawu awo amafuna kutanthauza zimenezo. Komabe pa verse 24 akunena kuti koma iye pa verse 24 ndipo iye anayankha nati sindinatumidwe kwa ena koma kwa nkhosa yotayika za banja la Israeli. Yesu anayankha kuti netu sindinatumidwe kwa mitundu ina koma kwa nkhosa yotayika ya Israeli. Yesu chimene amayankhula izi samatanthauza kuti anthu ena ndi osafunika koma nthawi amati pamene ali pa dziko lapansi pano amafunika kuthandizira Israeli asanambe kuthandiziranso mitundu ina. Koma samatanthauza kuti mitundu ina yosafunikayi. Ndakunena kuti Mzimayi itu pacha simuyuda ndi mwayiwala kodi ine chimene ndinabwerera pano pacha ndisayiwale kayi ndiyenera kuyamba kuthandiza anthu a mitundu ya Israeli. Pa verse yake 25 koma iye anadza namugwadira iye nanena Ambuye ndithangateni ine. Mawu oti ndithangateni ndi mawu amene munthu nthawi zina akamayankhula amafuna kuyankhula kufuna kusonyeza kuti ndapanikizidwa ndilibe sokolowera ndipo zinthu zandivuta mutu wakula. Ndakunena kuti Ambuye ndithangateni. Mukati muone Mzimayi uyu mawu oti Ambuye sakuchoka pakamwa pake chifukwa Yesu amamudziwa. Ndakumupeza kuti Ambuye ineyo ndithangateni. Zandivuta ndili ndi mwana uku amene uku. Tikumbuka kuti Mzimayi amalondola chifukwa cha akupeka kapezeka uku chifukwa kuti mwana wake akudwala. Komanso wayesetsa koma Yesu samamuyankha koma akupitabe. Tikapitira musimo pa verse 26 ndipo iye anayankha nati sichabwino kutenga mkate wa ana
ndi kuponyera ndi agalu. Akuti Yesu poyankha anayankha kunena kuti si chinthu chololedwa, si chinthu chabwino kutenga mkate wa ana kuponyera agalu. Ndilo anthu ambiri ndinena wafananiza moteromo. Sikuti amafuna kuwanyoza ayi, koma amafuna kuwapatsa kuti Yesu ali ndi ntchito yoyamba kupulumutsa Ayuda, kuthandizira Ayuda sana kuthandizira anthu ena. Zimene amafuna kufotokoza Yesu. Komabe Mzimayi sanafowoke, sanasiyire pompo ayi, analibe ali ndi ntchito yayikulu. Ngakhale anamuyankha zimenezi, tangoganiza kuti munakakhala inu pamene munakakhala ine mwene ndakati poyamba ndamufuula sanandiyankhe, apa ndapita zona akandinenenso izinso. Anakakhala wina anangoti basi chithandizo chanine chandivuta ndikubwerera m'mbuyo. Koma pa vesi yake 27, koma iye anati, eyetu Ambuye, pakutinso agalu timadya nyenyeswa zakugwa pa gome la ambuye wawo. Nakuti ndakumvani zimene mwanenazo Ambuye, koma mudziwanso inu agalu amadya nyenyeswa zimene zagwa pa tebulo ya ambuye yawo. Ambiri amene tili ndi agalu ndi zambiri mwina timati tikadya simaja ikatsalako timatenga ukapatsa galatu. Ndi zimene Mzimayi afotokoza zoti tudziwa kuti sitingakadyere pa tebulopo, koma totsalirato tithandize. Ineyonso ndithandizeni, ingo ndithandizani pang'ono, chifukwa nanenso zinthu zandivuta. Monga mmene ndanenera mujonana ngakhala wina anakazitaya, anakazisiya. Komanso mwina chinangamusitsasankha poganiza kuti nanga ndudwala ndine. Koma sanatero Mzimayi ameneyi. Anapitirizabe kuti ineyo kundithandize. Pa vesi yake ya 28, pomwepo Yesu anayankha nati kwa iye, mkaziwe, chikhulupiriro chako ndi chachikulu, chikhale kwa iwe monga momwe ufunira. Ndipo mwana wake anachira nthawi yomweyo. Mzimayi uja atayankhula kulotolo nyenyeswa agalu amadya zogwa pa tebulo, Yesu anati koma Mzimayi ndi wachikhulupiriro iwe. Zikhale malingana ndi mmene iweyo wafunira. Akuti atangotero Mzimayi uja amafuna chani? Amafuna mwana wake achire. Atangotero akuti mwana wake anachira. Tangoganizani. Nthawi yomweyo Mzimayi sanafowoke, anamulondola Yesu, poyamba sanamuyankhe, kachiwiri anamuwuza kuti ine ndabwerera Ayuda pofuna kufananiza kuti zilingatena ndi agalu ena ndi ana kapena anthu. Koma Mzimayi uja sanafowoke, sanathe kubwerera mbuyo, anapitirirabe. Papeto pake mwana wake anapeza bwino. Apa tikuona ndithu chikondi chimene azimayi amakhala nacho kapena makolo amakhala nacho pa ana awo. Ngakhale pezi zimachitika nthawi zina makolo ena sakhala ndi chikondi pa ana awo, koma azimayi uyu anatiphunzitsa phunziro lofunikira chikondi. Ngakhale anaoneka ngati akunyozedwa, ngakhale anaoneka ngati sakufuna kuthandizidwa, koma sanafowoke. Anapitirirabe kukumana ndi Yesu, ndipo mpaka Yesu anatha kumuthandiza. Ndiye tikadziona chozizwitsa chimenechi, pali maphunziro ambiri amene ndine tingaphunzire. Ndazita timangona ngati basi wachizidwa azimayi, mwana wake wachira basi zatha. Ayi. Pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingaphunzire. Number 1, ndionena kuti pali kufunika kolimbikira popemphera kapena popempha kapena pofuna chinthu. Anakakhala wina Mzimayi anakasiya msanga, koma sanaonetse mtima wonyanyala, sanaonetse mtima ofowoka, anaonetsabe mtima odzipereka kuti mpaka na mwana wanga ine ndekha mwana wanga athandizidwa lero. Anayikabe chikhulupiriro mwa mwana wake, mwa mwana wa Davidi, Yesu Khristu. Pala anthu ambiri masiku ano amene timapemphera kwa Mulungu, koma nthawi zina tikaona kuti zinthu zisizochitika mmene timaganizira mwachangu, timasiya. Koma fanizo chozizwa ichi chikhale phunziro la inu ndi ine. Tiyike mtima popempha, tisafowoke, chifukwa ndi zimene Mulungu amafuna.
ena tikhoza kungopemphera lero basi kukhala chete. Ayi. Mulungu akutilimbikitsa kuti tikhale olimbikira popemphera. Phunziro la namba 2. Nthawi zina ife timayenera kutenga udindo odandaulira ena kwa ena kuti apeze thandizo. Phunziro la namba 2 ndili nthawi zina inu ndine timayenera kutenga udindo odandaulira ena kwa ena kuti apeze thandizo. Nthawi zina pamatokhala munthu ena akafuna thandizo koma munthu ena akathandiza osamudziwa. Koma ife timathodziwa kuti afuna thandizo ndipo akhoza kuthandiza nduyo. Ife timakhala ngati tili pakati. Tizindikire kuti mayi atiphunzitsa kuti ife amene tili pakati tili ndi ntchito yothandiza uyu kuti akapeze thandizo kwa uyu. Sanali mwana uja amene amapita kukapeza thandizo wenso. Tikaona mafanizo ena timapeza choncho. Tikaona amene zozitsa zina timapeza munthu odwala ena amene amafuna thandizo. Nthawi zina tionanso kuti wina amakufuna thandizo la nzake. Zonsezi zozitsa izi zimatiphunzitsa kuti tiphunzirepo. Ndipo phunziro lachiwiri ndi limenelo. Nthawi zina zimafunika anthu ena kuti apeze thandizo kwa anthu ena. Nthawi zina ndinu amene mungathandize ine kuti ngapeze thandizo kwa munthu wina wapadera. Ndi chimene apa Yesu akutiphunzitsa zimene apa Mzimayi akutiphunzitsa pa chozizwa chimenechi. Pala anthu ena amene timadziwa ndithu kuti zangaye akuvutika, anakathandizika ndi uje, koma timangosankha kungokhala. Akutiphunzitsa kuti tisatero, tiyeni tithandizire ena. Phunziro lachitatu. Pamene tikukhala mu dziko limene anthu ambiri akukhumudwa ndi chikhirisitu, ife tisatero. Mzimayi uyu anakatha kukhumudwa. Tikaona buku la Yohane chapter 6 anthu ena anakhumudwa anasiya mlonda wa Yesu pa zimene Yesu anayankhula. Koma ena anati, kodi tikasiya ino tipita ndiye kwa ndani? Tikukhala mu dziko limene anthu ena nthawi zina amatosiya chikhirisitu chifukwa chonena kuti pachitika chinthu chake chokhumudwitsa basosisiya. Sangandiyankhule choncho, ine kuchechi uja sindzapitakonso. Sangandimane, ine kuchechi uja sindzapitakonso. Tiyeni tizindikire kuti zokhumudwitsa zidzakhalapo, koma tiyang'ane chimene tikufuna pamapeto pa moyo. Mzimayi atayankhula woyamba mmene sanamuyankhe anakatha kusiya, koma anapitirirabe. Kachiwiri atamuwuzanso anakatha kusiya, koma anapitirirabe. Inu ndi ine tikumbukire chinthu ichi. Tikhale anthu oyesetsa, olimbikira, kuti pamene anthu ena akukhumudwa ndi chikhirisitu, inu ndi ine tisakhumudwe nacho ngati tikudziwa kufunika kwa chikhirisitu. Phunziro la namba 4 limene tingaphunzirepo ndili. Ukhoza kudziwa Yesu ngati wayikapo mtima. Mzimayi sanali Myuda, koma anamudziwa Yesu, Ambuye, mwana wa Davide. Koma anali munthu wa mitundu ina. Kudziwa Yesu zimafunika kuyikapo mtima. Ambiri Baibulo sitimawerenga, ambiri tilibe kumene, koma timati ndife akhirisitu. Kodi tikhala bwanji? Popeza kumudziwa Yesu, kumudziwa Mulungu ndi kukhala ndi buku lake ili. Tiyeni tiyikepo mtima pofuna kudziwa zinthu za Mulungu. Phunziro lathu la namba 5 linonena kuti ngakhale zinthu zina sizikupindulira ife, komabe tidziyikapo mtima mpaka zathu athandizike. Mzimayi akutiphunzitsa zimenezo. Ngakhale zinthu zina sizikupindulira ife, koma tiyikepo mtima kuti mpaka zathu athandizike. Pala anthu ambiri amene zikakhala kuti sizothandiza ife sitiyikapo mtima, koma zikakhala zofuna kuthandiza ife ndiye timayikapo mtima namba 1. Tiyeni tikumbukire chinthu chimenechi. Tiyikepo mtima pa zinthu ngakhale zizoti sizothandiza ife. Tikumbukire azathu. Tiyakumbukire azathu amene ali pamavuto. Chozizwa ichi chitiphunzitse tikhale anthu osangochiona ngati chozizwa basi, koma tikhale anthu ono kuti pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingaphunzirepo. Taona zimene Mzimayi anachita, taona maphunziro amene anofunikira. Tiyeni tiphunzirepo. Pa tsiku la lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tiyomberepo programu imene amatipatsira ndali Longwe School Biblical Studies kulongo ku Mtundu. Monga pamene timayamba mfundo limene ina khozofuna zaphunzira ku skulu imene kwa zaka ziwiri kuyambira chaka cha 2025.
namba imene tingagwiritse ntchito ndi imeneyi 0 kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona mopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona